Bangon an mga tawo, simbahan namon. Lingaw-ngaw, buong kanan, diyan ang ininan ng bayan. Ang Pasko ay sumapit na. Ha ngaran han Amay, han Anak, ug han Espiritu Santo. Amen. An grasya han aton Ginoong Jesu-Cristo, an gugma han Dios, ug an pakig-usa han Espiritu Santo, maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Kabugtoan, adi kita han ikalima nga adlaw han aton pagpahandom pagsaulog han Pasko han pagkatawo han Manunubos. Aton ginahalad ini nga Santos nga Misa para han aton mga personal ug espesyal nga mga panguyo, ug aton gihapon gin-ukod ha aton mga pag-ampo an mga intentions han aton mga sponsors ug offerers yana nga adlaw. Kabugtoan, ha paghandom naton pagsaulog hini nga santos nga buhat, panumduma ug pagpasungit ta anay an aton mga sala. Nagtutukan ako ha Makagagahom nga Dios, ug ha iyo akon kabugtoan, kay nakasala ako ha hunahuna, pulong, buhat, ug pagpasibaya. Tungod han akon sala, han akon sala, han akon dako nga sala. Sanglit nangamaya ako kan Santa Maria Birhen, an mga anghel ug mga santos, ug ha iyo akon kabugtoan, nga ig-ampo ako niyo ha aton Ginoo nga Dios. Kaluyan unta kita han Makagagahom nga Dios, pasayloon an aton mga sala, ngan dad-on unta kita niya ngadto han kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, Mag-ampo kita. Ginoo nga Dios, sa pagsugot han pasabot han anghel, an putli nga Birhen nagpalambon ha gahom han Espiritu Santo nga nagin puroy-anan han pulong. Hatagi kami han grasya hin pagsunod han iya susugaranan ug pagtuman han imo kaburut-on. Pinaagi han amon Ginoo Jesu-Cristo, imo Anak, nga upod ha imo ug han Espiritu Santo, buhi ug naghahadi, Dios sa dayon nga katuigan. Amen. Ano ka didi? Ito ka lang. Oh. Pagbasa tikang han Asahan ni Isaias nga manaragnas. Nagpadara an Ginoo hin lain nga mensahe tungod ngadto kan Ahaz. Pangaroi hin tigaman an Ginoo nga imo Dios. Diri ngani tikang ha kahiladman han kalibutan han mga patay, o tikang didto ha kahitas-an. Binaton ni Ahaz, "Diri ako maaro hin tigaman. Diri ko pagsasarihan an Ginoo." Nagbaton hi Isaias, "Pamati yana, mga tulin ni Hadi David. Kon diri maupay para ha iyo an paghulop han mga tawo, paghuhulopon ba liwat niyo an akon Dios? Sanglit an Ginoo ngahaw an mahatag ha iyo hin tigaman. Mag-aanak hin lalaki, hin usa nga burod nga daragita, ngan pagngangaranan hiya nga Emmanuel." An pulong han Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Pasudla an Ginoo, tanan nga mga An Ginoo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Pagbasa tikang han Santos nga Ebanghelyo sumala kan Lucas. Panghimayaon ikaw, Ginoo. Han burot hi Isabel hin unom ka bulan, ginsugo han Dios hi Gabriel nga anghel ngadto ha Galilea, ha usa ka bungto nga Nazaret an ngaran. May-ada hiya nga sumar para hin usa nga daraga nga sinayuran na hin lalaki nga ginnangaranan kan Jose nga tuli ni Hadi David. Maria an ngaran hini nga daraga. Ginadto an anghel ha iya ngan nagsiring, "Maghimaya ka, puno ka hin grasya, an Ginoo aada ha imo." Dako an kabubong ni Maria han iginpasabot han anghel, ngan ginpaino-ino niya kon ano an kahulogan han iya mga pulong. Nagsiring ha iya an anghel, "Ayaw kahadlok, Maria, kay ginpalami ka han Dios. Magbuburot ngan mag-aanak ka hin lalaki, ngan pagngangaranan mo hiya nga Jesus. Mahihimo hiya nga dako nga pagkatawo, ngan tatawgon nga Anak han Dihataasi nga Dios. Hihimuon han Ginoo nga Dios nga hadi hiya, sugad kan David nga iya ginikanan, ngan mahihimo hiya nga hadi ha kadayunan han mga tuli ni Jacob. An iya ginhadian waray katapusan." Hi Maria nagsiring han anghel, "Uray ngan putli ako, uunanhon man hin kahimo hini?" Nagbaton an anghel, "Makunsad ha imo an Espiritu Santo, ngan magpapabilin ha imo an gahom han Dios. Tungod hini, tatawgon nga Anak han Dios ini nga santos nga bata. Kitaa, hi Isabel nga imo urupod, bisan kon bawas hiya ngan dagas na kaupay yana, burot na hin unom ka bulan, kay waray butang nga diri mahihimo han Dios." Nagsiring hi Maria, "Iini ako nga surugoon han Ginoo, matuman didi ha akon sumala han imo pulong." Ngan binayaan hiya han anghel. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. May pagbalingkod. Maupay nga aga ha iyo ngatanan. Maupay man, Padre. Kabugtoan, adi kita han ikalima nga adlaw han aton Misa de Gallo. So, it means that we are halfway. Ayan. Pero nga, ano na. Human na, may-ada na human, upat na natapos, upat na naglaray, may-ada pa naton ginpapamulat nga upat ka adlaw. Kaburubutngaan. Sa ngayon, yana, damo an ambot dinhi, damo siguro nga mga kapilya, mga parokya, an mga absent. Kasi na kay mauran, mauran, mauran. Mauran yana. Kaya nawala yana kanina. Diba? Because we are halfway. We are on the middle part of our preparation. The fifth Misa de Gallo. Kabugtoan, siguro, may-ada na naton mga plano. Plano pananglitan para Pasko, ano bubuhaton, ano naandamon, pananglitan, diba? Or, an iba siguro ha aton, may-ada na plano para sunod nga tuig. Because it is good to have plans. Diba? In fact, we are discouraged pag in mga tawo nga waray plano ha kinabuhi. Nasiring an mga Tagalog, walang direksyon sa buhay. So, we do not like persons nga waray plano. Amo ngani nga usa nga usual nga regalo, ginpapanhatag, giveaway during Christmas is, ano man, mga libro nga tawag planner, ano, planner. Because most probably, nangunguli hira hin planner, or most probably, may-ada hira mga plano ha kinabuhi. Di ba? Nasiring kita, it is good to have plans. Ha Ebanghelyo, hi Maria, may-ada gihapon niya plano. Upod an iya fiancé nga hi Jose. Most probably, may-ada na nira mga plano kon ano nira bubuhaton kon mag-asawa na hira. Pero yana, aton nabatian ha Ebanghelyo nga ini nga mga plano nira Maria, ni Maria, ngan an iya maarasawa nga hi Jose, naguba, naiba, di ba? Naiba, nabag-o. Because may-ada lain nga plano han Dios, may-ada lain nga plano han Dios para ha ira. Sanglit, kabugtoan ko dida kan Cristo, yana nga ikalima ka adlaw han aton Misa de Gallo, han aton pagpangandam, amo ini an pahinumdom ha aton that it is good to have plans, but ultimately, an plano han Dios an angay naton sundon. Di ba? Labi na kon nagsasampakay, siring ta na la, an aton plano, an aton gusto, ngan an kaburut-on han Dios, ngan an kaburut-on han Dios para ha aton. Di ba? Just like what happened with the Ebanghelyo. May-ada plano ni Maria, but God had other plans for her. Ngan ipapakita ha aton ni Mama Mary, obviously, nga an plano han Dios an angay naton sundon. Di ba? An plano han Dios an angay naton sundon. Because siya an plano, kaburut-on han Dios para ha aton, it is always better than our plans. Di ba? Mas maupay pirmi an kaburut-on han Dios para ha aton. Ngan diri la iton, ito nga rason. Kay kon ginsusunod naton an plano, an kaburut-on han Dios para ha aton, ano man, diri la nakakaupay para ha aton kalugaringon, kundi para ha iba nga tawo. Let us just imagine if hi Mama Mary nagin matig-a an ulo, nag-insist gud kon ano iya gusto. Siguro, nangangaturog pa kita yana. Nangangaturog, maupay pa it kaagom, labi na kay mahagkot. Kay waray man Pasko. Waray man Pasko nga pangangandaman naton. Kay Mama Mary, nag-insist man kon ano an iya gusto. Di ba? Sanglit, ginpapakita ha aton an pagtandok han Mahal nga Birhen that when we follow God's plan, it is not just for our own good, but for the good of many people. Di ba? Diri la ikaw, kundi han damo siguro nga mga tawo. Di ba, sanglit, kabugtoan ko dida kan Cristo, again, yana nga ikalima nga adlaw han aton pagpangandam, we are reminded of this very important, very important reality, very important truth that we can make plans, but ultimately, we have to follow what God wills for us. Di ba? Kon ano an kaburut-on han Dios para ha aton. Sugad-sugad han ginbuhat ni Mama Mary dida han aton Ebanghelyo yana nga adlaw. Alayon pagkabutlaw. Dako kaupay nga tigaman han kamahinatagon han Dios an misteryo han pagkatawo ni Cristo. Tungod hini, diri liwat kita nag-aalang ha padayon nga pangamuyo han iya mga kaupayan ug bendisyon. Sangpit kita sa Dios ha sarapat nga pagsiring, "Pamatii kami, Ginoo." Pamatii kami, Ginoo. Tungod han mga nagdudumara han simbahan. an ira mga buruhaton hin pagtugway hadton mga nagugupog, nagruruhaduha ug nagkukulang hin paglaom. Mag-ampo kita han Ginoo. Pamati kami, Ginoo. Tungod han mga namumuno han aton nasod, ngan ira pag-ataman han ira mga ginsasakupan, magin tigaman han buhi nga paglaom ug hul-os nga paningkamot para han kauswagan ug kalangguan han kadam-an, mag-ampo kita han Ginoo. Pamatii kami, Ginoo. Tungod hadton mga kinukurian pagkarawat han kabubot-on han Dios para ha ira, nga kilal-on nira an pananglitan ug panabang han Mahal nga Birhen para ha ira, mag-ampo kita han Ginoo. Pamatii kami, Ginoo. Tungod hadton binaya na hinin kalibutan, nga matuman na dida ha ira an kahingpitan han kaburut-on han Dios, para han kada tagsa nga nahimo nga iya mga anak dida kan Cristo, mag-ampo kita han Ginoo. Pamatii kami, Ginoo. Tungod ha aton nga nagkakatitirok yana dinhi, nga ipadayon naton in madasigon, malipayon, ug malaumon nga pagpamulat han Ginoo dida han aton ikinaadlaw nga kinabuhi, mag-ampo kita han Ginoo. Pamatii kami, Ginoo. Hinigugma namon nga Amay, ha malaumon nga kasingkasing amon ginahalad ini nga mga pangamuyo, pamatian kami nga imo mga anak, ngan ipadayon an imo pag-ura ha amon han imo bendisyon, pinaagi kan Jesu-Cristo, amon Ginoo. Amen. Kabugtoan, pag-ampo kamo nga ini aton halad karawaton han Dios Amay nga Makagararahom. Karawata, Ginoo, in mga halad tikang ha imo mga kamot, ha pagdayaw han imo ngaran, kapulsanan han kaupayan han bug-os nga simbahan. Ginoo, sidlati nga mapauron ini usa nga sakripisyo ni Cristo, base ha pag-anggid hini nga misteryo, karawaton namon an amon ginhihiyap nga pagtuo ug paglaom, pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. An Ginoo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Ibayaw an iyo mga kasingkasing. Binabayaw namon ngadto han Ginoo. Pagpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Angay ug sadang hiya pasalamatan. Amay nga makagarahom, angay ug sadang gud nga magpasalamat kami ha imo pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. An iya tiarabot nga pagkanhi ginpasangyaw han ngatanan nga manaragna. Nakukoy hiya dida han tiyan han Birhen nga Iroy nga puno hin dili mahiasoy nga gugma. Iginmantala ni Juan nga parabunyag ngan iginpakilala dida an iya pag-abot. Pinapaglipay kami niya samtang nagaandam kami hin pagsaurog han iya pagkatawo. Base dida han iya pag-abot, kumita hiya nga namuhulat kami nga mainampuon nga nagdadayon ha iya nga malipayon. Sanglit upod han hugpo han kaangelesan ha langit, pag-aawitan namon an imo himaya, dida hin waray putong nga pagsiring. Santos, Santos nga Ginoo, Dios han kagamhanan, puno an langit ug yuta ha imo himaya. Hosana sa hitaas-an. Daygon hiya nga nakanhi ha ngaran han Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa hitaas-an. Santos ka gayod, Ginoo, burabod han ngatanan nga kahigpitan, sanglit nangangamuyo kami nga ipalusad mo an imo Espiritu, basi nga santoson ini nga mga halad nga tungod ha amon mahimo unta nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. San niya itudyan an kamatayon han iya kalugaringon, kinuha hiya hin tinapay ngan nagpasalamat ha imo, iya ginpinit-pinit, ihinatag han iya mga tinun-an ngan nagsiring, Karawta niyo ngan kaon kamo ngatanan hini, kay amo ini an akon lawas nga igtutubyan tungod ha inyo. Sugad man kahuman han panihapon, iya kinuha an kalis ngan nagpasalamat liwat ha imo, ihinatag niya han iya mga tinun-an ngan nagsiring, Karawta niyo ngan inom kamo ngatanan hini, kay amo ini an irimnan han akon dugo, an dugo han bag-o ug waray pagkapapas nga ginsaaran, nga ighuhulat tungod ha iyo ug han ngatanan nga mga tawo, basi mapasaylo an mga sala. Buhata ini niyo nga hinumduman ha akon. An misteryo han pagtuo. Ay, hi Cristo nabanhaw, hi Cristo, hi Cristo mabalik labaw, hi Cristo namatay, hi Cristo nabanhaw, hi Cristo, hi Cristo mabalik labaw. Ha pagdumdom han iya kamatayon ug pagkabanhaw, amon ginahalad ha imo, Ginoo, ini nga tinapay han kinabuhi ug irimnan han katalwasan, ha pagpasalamat ha imo kay ginpakatakos mo kami hin pag-atubang ug pag-ataman ha imo. Nangangabaya kami ha imo nga kami ngatanan nga nagsasaro han lawas ug dugo ni Cristo, magkahurosa pinaagi han gahom han Espiritu Santo. Ginoo, hinumdumi nimo simbahan ha bug-os nga kalibutan, ngan hingpita hiya dida ha paghihigugmaay upod kan Leo, amon Papa, ug kan John, amon Obispo, ug han ngatanan nga kinarawat han sakramento han orden. Hinumdumi liwat an amon kabugtoan nga pinahuway na, puno hin paglaom nga hira mapabanhaw. Pasudla hira ug an ngatanan nga mga minatay dida han kapawa han imo himaya. Kaluoyi kami ngatanan. padulong kan ngatanan nga mga santos nga nagkalipay ha imo ha ngatanan nga katuigan. Itugot nga magdayeg ug maghimaya kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga imo Anak. Pinaagi ha iya, dida ha iya, upod ha iya, dida ha pagkausa han Espiritu Santo, ha imo an ngatanan nga himaya ug pagdayeg, Makagarahum nga Amay, ha dayon nga mga katuigan. Amen. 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 Kay dinagdaman kita nga lubos, pagburusa kita panganiyan pag-ampo, nga iya gintutdo ha aton. Amay namon nga aada ka ha mga langit, pagdayawon an imo ngaran. Ikanhi mo ha amon an imo ginhadian. Dinhi ha tuna, sugad man ha langit. Ay kinaadlaw, ay kinaadlaw, pagwadon mo an am mga sala, sugad an pagwaraan namon an nakasala ha amon, an nakasala ha amon, ngan diri mo kami bayaan, basi diri kami pagdadon han mga panulay. Di bawian kami han mga karat-an. Bawia kami, Ginoo, han ngatanan nga karat-an, tagi kami hin kalinaw hini nga mga adlaw, basi pinaagi han panabang han imo kabaluluy-on, dayuday mahigawas kami han sala, ngan makanwas kami han ngatanan nga kasabugan, samtang malipayon kami nga nagpapahulat han pag-abot ni Jesu-Cristo nga amon Manunubos. Kay imo man an ginhadian, an gahom ug an himaya, yana ug ha kadayunan. Amen. Ginoong Jesu-Cristo, nga nagsiring ka man han imo mga apostol, an kamurayaw ibibilin ko ha iyo, an akon kamurayaw ihahatag ko ha iyo. Ayaw usahay pagkulawi an amon mga sala, kundi an pagtuo han imo simbahan, ngan sumala han imo kaburut-on, ihatag ha amon an kamurayaw ug pagkaurusa, ikaw nga buhi ug naghahadi, ha dayon nga katuigan. Amen. An kamurayaw han Ginoo dayuday maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Ipakita ta yana an kamurayaw naghahadi dinhi ha aton. Pero an Dios nga nagbubuhat ha Sugad la, tindog la. Tindog la. Kay makadi ngani ti sugad la hiya. Mag-ampo kita. Ginoo, panalipdi han diosnon nga gahom adton imo ginpatawo ini nga langitnon nga kupa, basi kami nga nagmalipayon dida hini nga imo mga misteryo, paglipayon nimo dida han tinuod nga kaligaw. Pinaagi kan Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Salve. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo, spes nostra, salve. Ad ti clamamus, splendores tui, nobis post hoc exilium ostendi, O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut intenciamus Christi. Oremus. Omnipotens, sempiterne Deus, qui gloriosae et beatitatis Martyris Mariae corpus et animam ut dignum filii habitaculum efficiam et reretur, Spiritu Sancto cooperante praeparasti, da ut huius commemorationem meritamus eius pia intercessione constantibus malis et a morte perpetua liberemur, per iudem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium, Maria, semper ad nobis. Amen. An Ginoo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Bendisyunan kamo han Makagarahum nga Dios, Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, dad-a an kalingaw ni Cristo. Salamat sa Dios. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida.